Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv los muab lub KineMaster ntawm no ua es yees siv rau yus tus ntsuj plig, xws li ib yam li tias tus neeg tuag na yom, es kom nws tus ntsuj plig sawv. Tab sis mas qhov ntawm no kuv ua yees siv kuv ua raws li kuv paub xwb yom, kuj thov zam txim ntau ntau rau nej tsoom uas nej siv nej twb paub paub ntau ntau lawm. Tab sis kuv ua no ces kuv ua tso rau kuv tau saib thiab ua rau ib tsoom uas cov tsis tau paub ua dua yom, saib xwb na. Es yog li cas no los nej zam txim ntau ntau thiab. Kuv yuav ua, kuv ua piv txwv xwb yom, qhov ntawm no kuv ua piv txwv xwb na, txawm ua zoo thiab tsis zoo los peb sawv daws peb lam saib yom. Xws li peb nkag rau lub KineMaster ntawm no na, lub liab ntawm no na, nkag rau lub ntawm no. Thaum tau li no peb mus nrhiav ib daim video, peb mus thaij kom tau ib daim video yom, peb thaij kom tau ib daim video tso rau ces peb mam li muab nws kho kom nws tus ntsuj plig tawm ntawm lub cev los mus na yom. Peb nkag mus ua seb ua puas tau na. Xws li peb yuav ua kom nws maub xum ces yuav tsum yog 16:9 yom. Peb mus nrhiav ib daim video li ntawm no na, peb mus nrhiav seb xws mus tias cia kuv muab daim ntawm no yom, daim tim no, muab daim no. No na, daim no. Thov txim ntau ntau na, kuv ua piv txwv xwb, ua tsis zoo los peb lam zam lub txim rau kuv na. Peb muab rub li no yom. Tso saib tej. Peb muab rub los rau qhov no. Peb rub kom rau tus lub cev uas nws pw li no na yom. Pw li no lawm ces peb muab nws yees ib daim duab tseg os, peb muab nws yees ib daim duab tseg, yees xws li hais tias peb mus rau qhov ntawm no na, peb mus rau kab ntawm no. Ces nws yog kab puag hauv qab kawg nkaus na. Nws yog kab hauv no na. Kab no. Yees li no yom. Li no lawm ces npaj no nws nyob rau sab hauv qab no. Peb muab rub kom nws kawg nkaus rau zaj video no los tau. Rub kom kawg nkaus rau zaj video no. Rub li no lawm ces npaj no peb ho los mus siv, los mus kho qhov no. Yog tias peb rub qhov no peb rub tsis haum no ces peb yuav tau nkag rau lub tim no na. Nkag lub tim no ces peb los mus rau lub loj loj ntawm no na. No ces nws puv nkaus lub nab cos yom. Ces no lawm no ces npaj no peb ua los mus nias ib teg rau daim duab uas peb yees hauv qab hauv no. No yom, ces peb los mus rau lub vaj voom uas no na, lub kheej li lub mas npas no na. Peb taum ib teg lub no, peb muab kab no swb rau hauv qab zog yom, peb swb li no, peb swb txog li 70 percent no. Swb txog li 70 percent no ces nws yuav pom daim duab plooj tsis tsawv na. Kuv mam tso zaj video rau peb saib. Tau li no yom, ces thaum nws los txog ntua no ces nws yuav pom zoo nkaus li tus ntsuj plig sawv na, sawv lawm na. Tau li no xwb yom, zoo nkaus li lawv ib txhia lawv ua movie ces nws ua li no yom. Tab sis mas lub KineMaster no mas nws yuav kom ua zoo npaum li computer ua thiab nws yuav ua tsis tau zoo npaum ntawd na. Tab sis nws kuj ua tau zoo siv thiab. Yooj yooj yim no xwb, yog tias leej twg nkag siab ua na ces kuj ua tau thiab mas. Ces thaum yuav ua tau li no lawm ces mus rau kab uas lub xom nce toj saum no ces nws yog npas thwv lawm xwb yom. Kab saum no na, ces peb mus saum no, saum no ces peb yuav tsum, yog tias yuav kom zoo tiag peb rau rau kab Full HD 1080 no yom, thiab mus rau 30 yom. Li no thiaj li yog qhov maub xum na. Ces peb los mus rau kab no export no yom, ces mus saum qhov tias kab saum no ib teg xwb ces nws yuav npas thwv rau peb ib yam li tias peb rub hauv internet los yog rub qhov twg los rau peb lub xov tooj na. Thaum peb npas thwv qhov no ces nws nkag rau peb lub xov tooj na. Li ntawd xwb yom, tej zaum kuv qhov no kuv yuav tsis muab npas thwv thiab yom, kuv rau qhov tias kuv tsuas yog ua piv txwv rau peb saib xwb na. Tau li no xwb yom, lub KineMaster ntawm no nws kuj siv tau zoo thiab, nws kuj yog tias siv tau zoo kawg nkaus na. Yog tias peb cov xov tooj, peb siv xov tooj ua xwb ces peb yog xus rau lub KineMaster no xwb na. Ntawd xwb, yog tias ib tsoom phooj ywg ho tsis tau siv no los nej mus rub los siv thiab yom, nws kuj siv tau hauj lwm zoo thiab. Kuj thov zam txim ntau ntau rau cov kuj siv siv los mus thiab na. Ntawd xwb, ua tsaug ntau.